banah a vekpi na ngap ahi banah i van teng bel Kawlgam lam ap leng maw? Sa ka lo ko si lel nong ei. Nakpi tak lungdam hang ei, tuni a Topa'n thupha hong pia in ah cidam nading tawh panin ah a thu a la tawh siapa in ah hong vak in ah kei bang tun khawl lian leng mun a sa lian hi. Kunpi ding hi kei leng hiah min tuak hi kei leh khawl leng hoih zaw ding dan hi. In nakpi takin ah lungdam, Topa'n thupha hong pia in ah Laizom pawlpi Topa'n hong ompih ahih manin ah tuni in ah a tate Topa in ah hong puak ngiat hi cih Topa min phat masa hang. I Topa hoih in ah kitangsam bangin ah nang sem in ah tuni siama nu hi ta leh siapa hi ta leh USA ah a tung ngei lo ko tawta lo teng puak ai dam siama nu bel lamah i lam na tung mual tuak in ah Europe lam khawng ko bang Europe lam bek a hin maw? Europe lam tung mual lo Europe lam ni lam tu pawl pen tu tung a hi USA lam tung pan hi ong in ah. Nakpi takin lungdam, pawlpi mite zong Topa'n thupha hong pia ahih manin ah lungdam hang. In ah pawlpi zong Topa'n thupha hong pia ngiat hi. In ah cidam ngiat ding kha lamah taksa lamah tua ding Topa'n hong deih hi ci-in ah phawk thak ing. Tua ciangin kha sung bang Topa min phatna tawh zong tui suak ngiat ding ci zong tuni in Topa'n deih hi inteh ci-in ah lamen hang. A lo pen siama nute hi ta leh siapate khit ciangin ah hun ngah lai ka hih manin ah nakpi takin lungdam cih lungdamna Topa tung hi ta leh pawlpi makai upa vaihawm makaite tung hi ta leh tuni a kikhawm siama nu hi ta leh siapa tungah lungdamna thu pulak sawtsawt nuam ing. Kei pen tu laitakin ah khuadam a om ing. Tua ahih manin ah teci khan pisi tawh khuadam a sa mahmah a lai ka hihna lak hi maw? Nobel pangka bang kipei le ut ding. Kei zong a yang a ka khuadam ding a tuan tawh hong ding lian ing maw, khuadam panin Cikha khua gei. Ken Cikha panin a Thailand khawng hi na, tua panin a India pai phei leng Taibuk bek hi na, nesat hi na, khuanawl pha mahmah. India, Pu Mung Sen te khua panin a Taibuk, amau khua panin daksuk level hong mu hi na. A khua tawh kinai mahmah cihna hi maw. In Topan thupha pian bangzah takin a gamla ta leh Topan lam hong honsak manin a, tuni in a note tawh hih bangin a kimukhawm thei mah i Topa uh hi, Topa minthanna tang ta hen. Kei zong Topan thupha pian a nu le pate damin ka khua pen hiah, ai pawlpi sung pan zong hiah, khangnote zong maw hiah, upa tate, khuadam no kio le om no peuh na sak khak mawk uh le maw sia, amau na dong le cin a om hi. Mun dang a um lo mawk uh le maw, takpi a om mah maw sia ci maw. A zu sia le hi cia bang kipha ta, u le pate bang si kei ta ci le, a khuadam a um lo lai om cia mawk e. Om taktak hi cia kiciam ding mai sam lo maw. Ahi zongin a om hi mawk ahih manin a, kua khat in hong simsak un. Ahi maw. In Topa thupha, in a innkuan zong ka nu ka pate dam, Topa thupha tawh innkuan lai zong, i thong susi en bel dal nih dim sisen tua bante muitu kibawl nai lo kiko hi maw. In 25 bang pha ung. In a lau a kate bel nawngkai sa mahmah en leu maw. In Pasian thupha sang ung, in Topa thupha tawh, in Topa nasepna sawt dia sia pa ci mah ban kei, Topa leng ka huan a kum 19 cing ta in a, tangval lai-a Topa na sem to in a, tangval lai-a ordination ngah in a, puan tualpi tawh nungak khial pen baih lo hi ci zong maw. Tua teci panna lianpi in a, tua ahih manin a, hi kum deuh mahmah, kum 3 khawng khawng pan ei, zi nei in a, Topa thupha tawh ka lawmnu tu laitak in a, siapa ci mah ban Kawlpi ah ZBCM zum ah numei lai-a sem in a, tuni zong amah Tedim ah numei pulpit exchange ah thugen a hun zang in a, a pai to suak, Topa na sem hi ung cih thungetna hong phawk un la. Cih mah bangin a tuni in Topa thupha tawh kei hi a pulpit siangtho hong luah thei. In i pulpit zong, ko lamdan a, ko nisim a April kha pawl ah ka sualsual teuh in maw, singtum. Dan khualam bang in a, kei bang angtang peuhmah. Mun dang a man khawng i khaukhau ciang a nuamsa lo e. I dan in a angtang mahmah in. Khualam dan hi maw. In Topa thupha tawh nuamsa ngiat ing. Singbul hi dan pen ko tam ko bel hiai uh maw. In a, tua ciangin a, Pasian thupha hong pia pawlpi zong nakpi tak lungdam. Hia Pu Mung Sente khua amau kikum in a, khua zang ua. A kiate tu leh, guai amau pau ra leh, guai i khuazang a i kiat ciang, ei khuate mah hoih kim pen ve a maw ci lo mah. A tua dan a tuni zong ei Laizom pawlpite Topa thupha tawh kha mite i kiat ciangin a, zong kha mi in a zong nuamsa ngiat in a zong hoih kim hang, Topa min a nai ta hen. Khangnote phatna biakpiakna i lui ciangin zong Topa kha hong ompih in ah, i pawlpi sungah suahtakna om ahih manin ah, nakpi takin ah Topa hoihna i mu a, hih mah bangin Topa min i phat ziahziah pen Topa adingin ah a santak biakpiakna, a namtui biakpiakna ahih manin ah, tuni i biakpiakna Topa in hong ompih ahih manin ah, Topa in a cih bangin ah, a thupha hong piakna, na chiat kho na chiat piak pia hi kei, na chiat piak kho na chiat piak hi pia maw. Siapa bangin a huam thunget tawh, teci pan tawh, cidam nading, taksa ding maw, kha dingin ah tuni in za ing kei bang, siama nu gen pen kei bang ta, ne ne lo ding cihte pualang sukha luai maw. Ne ne em am lo ding ci pian ina. Hong tua ci suk lo pah maw kei ve ci sina kei suak. An ne khit ciang lum pah lo ding ci khawng. Kei bang tua sangin ah lup khit ciang an ne lo ding ci pualang. A len tua kai. I lup khit na ve an ne len lo ding. Tua pen kei thupha ma len mahmah tua. Tua ahih manin ah PowerPoint om le na kap lo cin maw tua lai. Tua man lup khit an ne se lo ding. A yang pawlkhatte gospel paina khawng gilkial a ciang a puak cuapcuap thei maw. An ne ne tua in ah. I lam bel na ek na tam in maw. Tua ahih manin ah tuni in ah hang ang hi a tin Topa in ah hong ompih hi. Siapa bang cih man nidang a i neu lai. Cih mawk ni in ah. Tun zong gol khol sam hang in ah. Amau langsakte hangin ah i gambup khantohna ngiat hi. Tua tangthu ken gen le nuam ka sa cih khawng, tua ciang nuitna la cih khawng, agape. Agape nong kici thei lo hi lai ve tua Khalkha om. Yinci mu usi pa bangin ah, World Cup in ah. Ko lam a ten agape ci thei lo a. Aget. Aget, a ci. Agape kici lo, aget. Aget lian ai na. Aget pi ma saksak ko pen, ko pa, ko pa, ko pa. Lungdam lian a ko pa mi san ngai ko le. Ko pa na oi, ong ngi ti, agape late sai, siapa bang den ci ma man, mu khai man a, tuni na, ang tang ngiat ya. Tuate hangin a, ko bang, a neu lai ua, ko hun, tiang bel, sama cing sante hun ina. Khuai bung ma, U Ginen Thang in ah mawtaw zip hoih khia mahmah, Woolly zip, Woolly zip. Nei tua hong lian. Tua bel sang kua ciang a hon hon na va tai ci kha deuh. Pasian hehpihna tawh, tua laitak a ka sa khawng kiu kuai ciang a. Khuanawl khat pan khuanawl a tai deuh a kingai zo zen hi lo. U Nam Cin te pawl lasak pen, U Lian Bawi te pawl drama tun pen ko hi ci dan a, khut ti tu dong a, khut tang kawi liang a kisat hi lo. Pasian tua dong ma. I tual niam hang tuni-in ah Topa hoihna lamdang hong muhsak man ah hong it Pasian minthanna tang ta hen. Nakpi takin lungdam Topa tuni-in ah ei hong ompih Pasian ahih man ah koikoi om ta leh tuni-in Pasian hoihna hi cih a thakin ah pulak nuam hang in ah. In tuni-in ah thaila khop ding Topa kammal Kumpi Nihnate a lian 5, 1 panin ah 3 ciang hong simsuk ning. Syria kumpipa galkap a uk Naaman pen kumpipa maipha a ngah ulianpi khat ahi hi. Bang hiam cih leh Topa in amah hangin Syria mite gualzawhna pia hi. Amah tha a vanglian khat hi a, ahi hangin amah a pha ahi hi. Syria mite in a galsimna khat uh ah Israel gam panin ah numeino khat ciahpih uh a, tua nu in Naaman zi na sem hi. Amah in a tonu kiangah, Samaria a om kamsangpa tawh ka topa kimu thei leh amah in a pha damsak ding hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciang Topa in a thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah innkuan damna i Topa sungah cih thulu tawh hun zang nuam ing. Ka gen nop bel tam peuhmah in ah Topa thupha tawh zingsang in ah ZBCA hun zang khin in ah tuni hi takah innkuan nuam i hih ding ei Tapidaw innkuan sungah Topa in thupha hong pia, koikoi ah khamtung a om in nuamsa lo, USA tungin zong nuamsa nai lo pawl bang kiom thei a, ko kong galzak uh ciang a USA pen vangam second heaven hi zezen hi ve. Vangam nihna kituat hi. Vangam pen bel a ut kim nai ciat khangin maw. En vangam nihna kituat. Mangpau in a heaven. In ko lamah ten a pian uh ciang heaven cih mawk pen Mangpau le ei Zopau zong kinai mahmah hi cun. Ko lamah te scholar te na muhna maw. Heaven Mangten vangam ci. Ei a zong vangam i tun ciang hehna thangpaihna om nawn lo ding ciang a heaven na mun hi ci. Heaven na, hehna om nawn lo, thangpaihna om nawn lo, kitotna om nawn lo, kiselna om nawn lo, heaven na pen heaven. Ahih manin ah tua hi ci. Tua ciangin ah Mangkangte zong haksa sak mahmah mawk pen ei Zomite in zong haksa i sak mahmah khat hi in ah, ei Zomite in zong haksa i sak pen kiniamkhiatna haksa sa mahmah hi hang ci. Tua ahih manin Mangkangte in zong haksa sa lo ahih manin ah humble ci uh hi ci. Humble. Pawlkhat in ko bel a tan khot man ken humble ci uh maw. Hamsa bel hoih ciangin humble ci. Ei zong tua pen humble cih zong kiniamkhiatna Zomite in zong haksa i sak pen hi ci maw. Tua scholar te muhna khat a hawm sawn nuam hi. I tuni na Lai Siangtho tungah i Lai Siangtho simna ah lut le hang, hih takah Naaman nuntakna mu hi a. Innkuan nuam i theih ding, Topa sungah tapidaw tampi takte in ah innkuan nuam i theih nadingin ah Naaman nuntakna tungtawn in ah hala leng cih hong sawn nuam ing. Hih Naaman pen galkap, Syria galkap bu hi. Tulai bang hi leh galkapte zat liat dan mawk pen ei lamah ko neu lai bangah cikha bawk palik bawk thum khat om. Zu kham le nak le hi ven. Tana bawk thum, tana bawk thum kiguam bawk guh. Koima lau siu ci lian. Koima lau siu. Lau nei vet lo. Tana bawk thum, tana bawk thum kiguam bawk guh. Hih pen bawk sagih bang hi ding. Thunei mahmah ding. Ahi hang ama nuntakna pha hi ci maw? Pha hi. Tuni mimal nuntakna koikoi a om ta le i nuntakna i lungngaih dingin ah, hih Naaman bangin ah galkap bupa pen thunei. Hih thunei ka gen ciangin ah 2001 in ah Moko ah MC conference ah meeting khat nei ka hi. Colonel Kam Pum te pawl a dam lau in ah, tua le ute khon khat ko Sia Suan zong a talta zo deuh, Sia Suan Thang te ci bang nunga hia nung zang Reverend Suan Thang le Reverend Dai Pau te pawl zong Zangkong mu dam zui suk o. Sia te ci in ah, ia Nashville a om Sia Thang Za Pau in ah, Reverend Thang Za Pau in ah zaw zu. Zangkong ka tua suk uh le, Zangkong ka tun uh ciang a Buta pi pan a taxi tawh amate hong khem sawm mang ta. A taxi tawh amah pen Suipi ta ciah ding. A nga thong mai pi lai ba. Uli, u bi me ci. Lawm pai nga thong. Ta thong bi me. Uli nga thong. Ui ve ci khem sawm ta. Ka lui kam bum dung. Phek sa lawm pa pan bel. Tua taxi tama pa. Tua la ram mal la, nga miu po la, miu po. Mu mu ciang ngeng sa ci. Ngeng sa te ngon ci lai ci la. Ko bel, ci pa le no ngeng sa te ngon be ngam lai ci la. A sem lai te ung bet ngam luat di mo ke ci le. A ki a ku yan ta mo. Ni dai ka ka pu ne mo. Galkapte a lian ding a ngengsa nangawn beh ngam veu mawk a lawmpa pang beh. Lawmpa khen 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 a den cia tu khat tawh khat in hong puak. Cinopna galkapte thuneih dan a lian mah a hiang pha hi ci. I nisim nuntakna ei lo tapidawte khat veivei pa dinmun a dingte zong sia dinmun a makai dinmun a ding. I za lian khat i a hiang i phakna a tuamtuam om thei maw? Phak ahih manin ahi zongin ah amau in ah a galmat a samat ahi tua numei no nu in ah, ka topa pen Samaria kamsangpa tawh kimu hi leh dam ding hi cih pen phawk in ah, Topa hoihna, Topa i a damsak theihna, kamsangpa i damsak theihna thu pen a neu lai a thumang mawh pen hong gen hi. Topa min na nai ta hen. A gen tak ciangin a tonu in zong tua pen thupi sim naupang hi lele ci lo in ah, a lawmpa kikuppih in ah, a lawmpa zong thupi sim in ah, innkuan hong kikup uh ciangin ah, a thukimna uh ah Samaria gam ah Elisha kiang pai ding in ah thukim in ah hong kalsuan. Tua ahih manin tuni innkuan nuntakna pa dinmun, nu dinmun, khangnote ei, tate dinmun ah zong innkuan a kikum khawm nene a pa dinmun, nu dinmun ah tate tawh i natna i sung thute kitel khawm in ah i vaihawm tak ciangin ah i dam nadingin ah lampi hong om ding cih a telsiam in Topa'n thupha pia ta hen. Pawlkhatte dinmun kitel lo mawk in ah papi a dinmun tel lo pawlkhat om in ah i pa hihna i ta hihna kitel lo in ah om thei. Tuni ka phawk thu khat ko lamah khualzin om in hia khual kong om in ah a papi te khualzin lai uh a papi hon khat zin uh. Tua laitak a Pu Am Thang pen amah a kaltak uh. Tua le papi nih in zui hi. Khua khat a tunna uh ah nitak lupkuan ciang a lupkuan lo ta a ya nungak nih uh ahih ciang a papite uh nih a cian lai mah papi thum lumta dei guai a cih leh a dang a dang zaw deuh papi no zaw deuh tegel hun nai lo pian mawk uh. Lawmte cih leh i khualzin ciang tate min a kisam lo ding a cih thukham pen tung kha lo ahih ciang a maw. Ci kha lamate khat bang, Kawl zin ni pen pata. I tate mi na kisam lo ding, lawm a kici ding, cia. Tu hun nei dan a ve. Tua dan ve hi lo. Tua pen lum nuam pak lo mawk lai ciang a. Kuam dang in a. Ama la lawmte, a mi theke ka lum sawm lo mawk lai ciang a, a nu nei tawh. Guai no la tut sawm lai na le. Niang a hun pa kei na lum mai ning ei, ci na. Lum san ci. A tua le lawmte hong lum lian sam ci ve. Niang a hun pa kei na lum mai ning ei, ci na. A lawmte a lo sakin lum. Tua le niang a hun pa lum pa lian i ci. A tate min tawh kisap ciang a. A lawmpa pen kitangval sak pian pa pen. Ka thu kithei tua kei ci lian lum pa lian. Khat ve bei dinmun kitel lo e maw. Papi zong papi dinmun a om kha lo. Tangval zong tangval dinmun a om kha, khat veve. I utna khat a kiom khat hi. Tuni in ah papi dinmun innkuan nuntakna sungah i hihna kitel in ah kikum khawm in ah, hi le hang bangzah tan phak in ah, bangzah takin lawm ta le hang, i dam nading pen innkuan kikum khawm thei hi hang, vai om thei. I innkuan sungah piahtana khat pen kikum le hang, vai pen ngah ding om lo hi. Nikum in ah ka pu Zangkung ah Pu Thawng Suan hong cina in ah, Siapa Sia Zel Khua Suan hong pai in ah thu ngetsak. Ensa a gilpi kia. Siapa in thu ngen. Topa Pasian bangzah takin, bangzah takin ken ta le, bangzah takin sa ta le, nang damsak mah ding hi. Thu ngen dai lian. Topa Pasian. A tua bang in ah thu ngetsak a, mipi ciangah biakinn ah thu ngen leuleu. Topa Pasian, ka upapa, ka pawlpi upapa Thawng Suan dam lo hi. A lian a dam lohna sangin ah, a zi tawh ka kimu a din tawng in, lupna ngah zo kei uh ci hi, tua pen nawngkaisa zo in Topa. Bangzah takin ken ta le, bangzah ta sa ta le, nangman damsak la nei kei te Topa, ci lian ai thu ngen. Thupi sa peuhmah. I Topa mai-ah innkuan nuntakna bangzah tan piahtana om ta le, i haksatna bangzah ta om ta le, kikum khawm in Topa kiang tung le hang, Topa dingin ah damsak lah ding, thisian lah ding, piahtana om vet lo. Ei pau in piahtana mai lo ka tawh. No problem. Hi lam a bel tua dan na hi uh cin, tua dan pen haksa, naupangte khawng ciang man hong sa lo, hong kawk to thei maw. Tungsa kong tun le ka naute ta khat kum 2, kum 3 pha lian khat in ah lai ka cih khop lo, man sa lo dem kei. Kei zong cihpih nawn lo kei. Ca man tam zat lo, Zomi mah sit takin ang gen nei cih dan na kong hei zaw in maw. Tua ahih man tuni kikum khawm diamdiam i pawlpi sungah zong, innkuan sungah zong, nu dinmun, pa dinmun i tel ding thupi sa hi. Sawlbawi Mun laphuahna sungah sopi cih la khat om hi. Kei kum 20 ka phak hi ciang ka pa tawh ka kimu a, ka pa ka et ciang, tua hun mah sung ka nu lah khangno mahmah hi a, pa aw, nang koi pai mawk na hiam? Ka nu lah khangno hi mawk a, ka nu pen khangno cih khat in ah, nu dinmun pa dinmun tawh na sem in ah hong vak in ah, hong khoi in ah, hong kem a, tua sung teng nang koi mawk na hiam? Kei bangmah theih lo in ah, ne ding lawn ding sil ding teng ni kicing lo in ah ka om a, pilna zong kah zo lo in, sang zong kah zo lo in ka om a. Lawmte gualpi ciante zong mi bang in ah pilna nei lo, neisa lamsa nei lo, phanat hoih bik nei lo, silh ding teng nei lo ka hih manin ah kuamah zong hong ngai lo hi. Mite in ah ka lawm ka gualte in zong a gamla pek ah hong pel lo hi. Tua man kei zong in ah ne ding lawn ding kicing lo ahih manin ah mite muh loh in guta lata in ah guta zongte khawng a om mah in ah hangtakin guta lata ka suak a. Ahi zong kum 20 ka phak hi ta, pa kong muh hang ka lungdam kei ci. A ten a se pi, a pheu pian tui aw, uan mata wa ci. Sawlbawi Mun la. Tua pen in tuni in ah i dinmun ah, pate dinmun ah, i nuntakna sungah i tate naute pa ci a kam khum aw nem tawh hong sap a lungdam. Hia, ahih kei leh tuni i dinmun ah i pa hi-in ah i tau zaw hia? Ahih kei leh nu dinmun ah nu tau i zaw hia? Nu ci-in ah mi tampi takte nu i cih pen damtang sa tui bang hi a ci bang. Nu ci a pa ci a i nuntakna ding a thupi tau i zaw hiam cih zong lungngaihhuai sa hi. Tua ahih manin ah pa tavuan bangzah takin lian ta leh a dam lo kha kiom thei a, i nuntakna themno cih khat phakna kinei ciat thei mawk a, tua i phakna tuni in ah innkuan in biangbiang biaibiai in ah kikum khawm in ah, innkuan a nasem pen ah i zat ahi salte nangawn thei kikum khawm leng i dam nading innkuan pan in ah Topa in hong gelsak ding hi cih pen tuni in ah Topa kiang tuni in ah innkuan in kikum khawm in ah, innkuan thungetna tawh maitam, saklamte pan maitam siam in ah Topa zuan le ah innkuan sung buaina Topa in hong damsak in ah Topa in nopna pia ding hi cih telsiam in Topa in thupha pia ta hen. A nihna khat le khat kikum khawm pia tham lo in ah khat le khat tha kipiak ngiat ding thupi sa hi. Tapidawte pawlkhat pen kun ko bang siapa tawh kong pai lo hong gen taktak leu. Kong pai dan uh pen kuaman hong gen khol lo hi ciangah Joseph ai cih pen Lau, launa vive ve. Tan sung a lut pen bang dong ding cih pen tan sung lai pisa haksa zaw hi. Bang khuai sia hong pai ding cih thei lo. USA i pai nadingte leisa teng maw lot ngah ke. Amau ta bang bang nei dong kha le a min. A minte bang lo vai le bung hi lai maw guai. USA ko ciang min tuamtuam na nei ke maw ko ci. Tanau pipi dong lo le kamtal cih peuh. A min na tuam mang hi ve. Tanaute minte na kikhel mang. A min dong na kikhel, a mi dong na kikhel, ina gawng teng na thau, na thau teng na gawng ci na ka kikhel. A vom teng na ngo, ina ngo teng na vom in ci na kikhel mang. Tua pen dip khua na hi pah tan zaw lu dong bang teng dong ning dip khua. Ngah khin ta. Aw, hatin van khak mawng mawng pok hi un maw. Sin le lau a kan sin le bang tang man tang maw. Kha za na hong kipung am lo. Kha no na hong kipung am lo, ka mui piang kipai sa men. Bang mah mah kigel lo i ciang a, ta pai ke. Vanleng tung lo maw lo, kuamah tawh. A thei, a pai khin den lang gen khol lo. Tua ciang nawngkai mahmah. Ei zong i Zo khuak tawh i kipilsak ciat sa bang a, USA tung cilte pe in de tel la. Tui zat dan ding hi dan ahi aw. A nu masa ci lang hilh khol lo, tua zong hek khel bang a la kisil sil sil hong bu. Mai bu sa ciat ding nai. Tua pen na khat pen pen i hilh la pha kipia ka thi lo pen i hilh taktak ding mah ding na. I cidam nan kihilh ding a thupi hi. Tha kipia ding. Tun USA ten no lam ten na a lum a deih na deih ban na kisi lo ci tua bel. Dena sa me pa ci dana. I deih dan na ni ma, i deih dan na zat di thei lo ki maw. He kia kha ba la le bon lua. Na kisi lo bang tua pen. Ye sang ko pen ko. Ei, tua. Sia lo kham bang tua bot sa lo si hiam ci. Ai ke le. Gim sim pia na bot di dek dek la ta sa wa ki sa so su ma lo di dek na bu mang dek. A bon kol dek a. Ti dek ni a. A yang a hil kol lo maw. Tua te po. Ai ma kun tua ma do lo sa na. E yong sim ci na ngai lang lang hun ki bin. Hong lem lem sa me maw. Ina. Ka ci nong na bang bang ka le. A nihna hi lo. A thei, a thei te, a thei lo te zong ina. Innkuan sung hun ta lai pawlpi sung no. Khat le khat tha kipia ding thupi sa hi. I Lai Siangtho Kumpite nihna ding a Naaman pen a kumpipa kiang pan lai tawi ina, pai ina, Elisha kiangah a pai theih nadingin gam tuam ahih manin lai khak khawng ahi zong letsong tampi tak pua hi. Va pai ngiat. A tun deuh ciangah Elisha in na hopih, paisuk hen la, Jordan mual ah kiphu ve no, sagih vei kibia hen no ci ziau. A cih ciang amah pen a lel tak ci. A lel tak. Tua tak a sagih vei kidiah Jordan gun lel cih sangin ko gam ah zong tampi tak gun a om ve le. Kidiah ding cih peuhmah ci hun ngiat lo. Thuneu sa lua. Ama lametna bang lo. Lamet bang lo mawk ahih ciangah a ul lo hi ta. Ahi hang hih takah a lian 5 a neu 13na bang ci hiam cih leh, ahi hangin a nasemte a nai-ah hong pai in ah ama kiangah, ka topa aw, kamsang pai in, na lian khat a sem dingin hong sawl hi leh sem ding hi lo na hi hiam? Tua ahih ciangin amah in nang kiangah kisil inla siang in hong cih ciangin na hih ding bangzah ta in kilawm hi lo ahi hiam, a ci hi ci. A tonpihte pen amah sangah za neu zaw, a la, a tuanna a la kai peuh, a van puate kai peuh a pai hi kha ding hi. A zong hi takah bau a na phawk gige khat uh pen, i Topa pen hih bangah, i galkap bupa pen hih bangah thudang thuhoih kigen a man sang thei lo cih pen hih mun sanah a nungzuite in tha pia hi. Tha pia manah, Topa aw, kamsang pai in ah a haksang sawl le zong a hih ngam a, a letsong ding man tampi tak guai. Ngun talent 10, kham sekel 6000, a puan, tua ciangah pawi puan 10, cih mah a piak ding letsong a lungkim zah ding mah. Kumpi nasem hi mawk ahih manah letsong tampi tak puak ahi ve. Tua teng pai ngiat ding lungdam ko ngiat ngiat ci. Ahi hangah kamsangpa cih pen ama dia tulai pa le na na pian ahi ve. A thupha na thuneu lo dia ahih ciangah, aman tua pen neu sa lo mawk ahih ciangah, ama thangahna na hi lo. Jordan khuai sagih vei kidiah ding cih pen ama dia neu, ahi hang a nungzuite in ah, a le a sakol kaite, a lano kaite in ah, Pu aw, hi lo hi. Hih sangin a haksa zong sawl le zong a kizo hi lo na hiam ci-in ah tha pia hi. A tel siam in Topa'n thupha pia ta hen. Tuni-in ah i nuntakna sungah tha pia piak hi. Kei sang ka kah lai-in ah BTh ka dawh ding kuan ciangah kan sau a, kei ka hawk kan sau a ciang a, pute kiang a hawk, Pu Tawng Pu ka ci. He, bang tan zo ta ci. Amah pen nidang a Japan galkap ahih ciang a, Kalapau hong siam peuhmah hi. Kalapau ah, Kidasar ba kien ci dia, kum bangzah ci a lai. Ken zong kum 1 ka ci leh. Kum 1 bek, kum 1 tak nei lai, pu ka ci leh, kum 1 nei, kum 1 tak ci kei uh. Kum 1 bek ci uh, ci. Halleluiah. Kum 1 tak ci kei uh, kum 1 bek ci uh, ci. Sang zo ding a, kum 1 nei lai. Kum 1 tak om lai, kum 1 nei lai, kum 1 tak ci kei uh, kum 1 bek nei lai. I kammal tawh nung a zong thapiak dan kibang lo hi. Kum 1 bek, kum 1 tak kitak la, lau. Hi tak a zong Topa aw, haksa sem ding a, ang sawl hi lo, na sem ding hi lo hiam? Nang hi tak a en mawk en ci hi. Tuni na hi tak a, ei zong tuni na khat le khat tha kipia hi pawlpi ah. Khat le khat, Mosi in a, Paikhiatna 17 ah, gal do laitakin a khut a lap ciang, Hur te Aaron te a let ciangin a gualzo hi, matun. Ai a, a khut kham thei mi ngai man a kham ciang a kiaso ciang, Joshua in gal lel hi ci. Tuni zong khat le khat mihingte man a tha kipia ding i huh ding hi a. Ei mihingte bel kuaran siam lo in a, tha kipia siam lo mawk e. Ko lam ah papi khat gul in tu, nupi khat in va veh, bang ci veh zen hiam ci. Ka la sai, Mangpu, hihte maw a kuan ma kisi thei te na mai ve. A ka piak ka na pe na maw. Nei nang bulung tu maw, hihte a masa kuan ma kisi thei nam te. Ka piak na maw. Tu laitak a Kawlpi ah i AIDS sem, sem tual lo in a, i mi tam mi takte pen tha kipia nak kidamsak napi in, a ta nau teng man, bawi aw nang, ai ci lawmlawm zeze ma tawh ci-in a, tha piak lopsak hi ci. Tha pia lum. Tha pia lum. A na ai ci zeze, a ci ka ngah na hia. A koi pan a ngah na hia zeze nang, a nang penpen ci. Hata khat Kawlte, hata khat a bang ciam ci leh, AIDS tawh khat ci-in a, singlamteh nuai-ah AIDS natna ngai hong si, hong nusia hi. Nu, a pi na muh ciang, nu e, bawi nang hih bang a bawi thupipi ngah ci-in a, ken kong theih lo zezen mah tawh ci-a, a kap a ci bang. Ei pawl in pen thai kipiak dan tuam khat in. Nu e, Mangpu nang bulung tu ci leh, hihte pawl ang masa kuan ma kisi nam hi lo maw ci. A va pia hi. Tuni khat le khat thai kipiak ni tuni a hat lo khat zong i kilet ding, i kidong ding, innkuan nuntakna sungah a thupi mahmah hi. Ko lam ah ka sia seppihte khat a ko ah, na siapa sangin a nau zo lo khat hi de, 59 khat ah a zi nusia hi a. Siapa zong tha pia, siapa zong tangval ahih ciangin tangval kum khat mah e sa zo lai. Ka lai sai Topa deihna hi, nang hoih takin siang takin om lel in, maban mi Topa in thupha pia nang teh ci. Sivuina hehnem, hehnem zo lo. Hanau ni hehnem, hehnem zo lo. Lengla teng nong kikhen direct ta. A tawpna, nitak thumna. Hun nei nitak. A Pasian kammal tawh hih zah tak kihehnem a, amah a zong pa a sa khat hi lai ve tua, a zi nei, a zi si ve. Tha kipia zo mahmah lo mawk, siapa nong ngaihsunsun. Kha pilna kha hi lo pia ve. Ai le sia aw, hih innkuan sungah tunin bel tha kong piak lo khat. Kong pan thu kong hek tai. Bang ci ta hiam cin. Innte pawl na ngaihsunna. Thathak lai la. Mua lai tha tawh tunah kalsuan ni tate. Bangbang hi ta leh na kum zong tam ngai kei lopi. 58 bek kipan ve, 60 bek cin lopi. Zi nei kik sin aw, hi mah 58 kipan. Ei le ai. Thau khang le ani ta. Kum 60 zong pha nai lopi cin. Pha nai lo 58 bek kipan. Kum 2 pen lawmpan gamla sa mah la le. Lawmpan tua tawh a kuat. A dang teng bel zi nei kei la, ta nei kei la, i ciam in la, Topa na, nang nuntakna ni bel hong vaihawm zo lua ta cia tha piak piak. Pia zo vet lo. Kun semsem, kun semsem, mual semsem. Ai a nga, nitak thumna te bel. Ai. Topa deihsakna hi nang zong khat zong le lo. Na muk kum le cin mu le lo ni ci. Kum 60 na pha le ngai lo pia ci le lo. Pha le ngai lo, 58 bek pan ci sa. Tha ngah mahmah se, i tha ngah dan tuamtuam hi maw. Tua ahih man khat le khat i tha i kipiak theih ding i tha ngah ding. I pawlpi hat nadingin i Topa sungah pawlkhat in bel tha kipia thei lo mawk ei lam. Lai hong khat hong le la. Ette siam hi lel lo dia. Nungak mel hoih pian, tua nu tanu, tua pa tanu hoih, tuate tanu hoih bia lo. An zawn kai le len cia. Ka lei tuate mawtaw lei thak bia. Hong ciang buan khat ang ki, ai tu buan ang ki hong lo dia. I thapiak dan pen buan ang bo ei mi te. A hoih lama in muhna kinei lo e. Tha kipia thei ngiat lo e. Ei mi na tamzaw ci mai ni. Ina siamah nu ci dan a, 75 lam te hoih lo lam vive pia. A hoih lama lak thei ding pen om lo ciang a. Mun dang ina lawmte ci dan le. Tua bang a lungsim hoih lo teng zato a, kuan a khalam le ei mite khempeuh tung mang hi ding dan. A hoih lam a kingaihsun thei lo. Tua man tuni in ah khat le khat tha kipia siam ni. Upate zong a hat lo khat om ding, a siam lo khat om ding. Siate zong cih lo ta lo khat om ding. Ahi hang tha kipia tuah le hang, kidom tuah le hang. Gualzawh nai cih pen, matut nai cih pen. Cing lo teng mah gawmgawm le hang. Topa'n thupha pia ding hi. Ya ko lamate mah gen le, ute mah. Sa bel le, Pu Tual Pau. In tun ciang a sa tam man mel lo ciang a buh lompi na sa bel gol ba la ke sa bel tam ai ciang. In tun te nia ina te nang sa bel dia bal a phal mel lo hi lai ciang a maw. Ama ba sa, a sa bel kuan ding a lawmte na ba zong le. A lei kuan man lo ding, kuan man lo ding. A zin na ne sai sai kuan. Ko bel sa bel a kuan man lo dia ci le. Pu Tual Pau le bel. Innte nu la kuan man tuak kei ven, kei bekin kong zuih lo a, sia. Ama dia, a kuan hi khat kiong leuleu, bel, innte nu han pen maw. Zuih man lo ding, zuih man lo ding, sa bel lo ding, sa bel lo ding. Ka man, innte nu lam zuih man het lo dia ciang, kuan het kei ven, kei bekin kong zuih lo a, sia. A kuan zuih le sa man ina, tam khol lo ina, mi tang wai ciang a ho khol, a ku lo. Ama tuan ciang. Guai na kheukheu le ei a khop pha sam in ci, ci bilbel. Tua pen thupi peuhmah hi. Kheukheu le ang ei nek khop ding a pha ding pen. Topa in nisim nuntakna hong pia in ah. Ei innkuan zong Topa in ah thupha i kheuh khop ding. I pawlpi a dingin ah Topa in ah hong vaihawmsak lua hi. A telsiam in Topa in thupha pia ta hen. Tua ahih manin nisim nuntakna sung tha khat le khat kipia ni. Ko lamah tuni long nusia gen tai. Tuni a tapate khat in ah, mun lai-ah pawlpi, Lutheran pawlpi, Zogam bang a om het lo ahi ve. A yang hong in ah, Pathian pau khen in ah. Tua pen amah zong Mangpau siam lo. Manggamte tawh va kimu ta. Mang zong. My name is cih ding pen, I am name is ci pah lian maw. Lau le lo veve ca piangpiang hi bilbel e. Tua le kizop thei ding a om tak ciang a khat vei ci kha kim kha kai. Niangtui sai a. Tua pu siam a. Hei, no ZBCM te khawng, hampha uh ci, Sia Paul te khawng, pawlpi a za a za in a om pah mawk in, kei tu pawlpi khat om lo a kithak pan ding hi ci. Tua le ka lungsim ah suak khat, Pathian lunghimawh kei uh. Pasian in a mi a bawl cih lai a maw, amah kia mah hi ve. Ana le ua, a le pan a bawl amah kia hi. Halleluiah. Pasian in a mi dawn pah ding ci lian hi. Yang tun tai pah lian maw. Kei dawnna pen hoih lian amah ding a. Pasian mi a bawl laitak amah kia hi. Midang om nai lo hi. Tua pan a mi tampi tak piang hi lo hi. Hi mah hi. Tha ngah lo hi ta hi. Tuni khat le khat tha i piak ding thupi hi. Tuni tha kipia in ah i pawlpi ah i thanemnate ki en lo in ah, i kibat lohnate zong en lo in ah, kibat theih lamlam ding hanciam a i kalsuan dingin ah, i innkuan sung nuntakna, i pawlpi sung nuntakna tha kipia ciat ni. I theih loh kha Naaman pen a nasemte in tha pia kei leh dam ngei lo ding. Tu dong dam nai kei mai pen tawh maw. I sese nai ve, tu dong dam nai lo hi. Naaman phak lai hi. Ahi a, a nasemte in ah tha pia in ah Jordan gun ah sagih vei a kidiah ciangin ah dam hi. Topa min a nai ta hi. Leutah ka nasempa hi ci-in ah kuamah zong kineu mu lo ding hi a. Ko lamah papi khat in neu nan le papi ci. Din khel ta le neu nan le papi, ta sagih nei. Leutah le papi. Kan thei maw. Pasian in thupha pia. Inn ah kithupi sim ding thupi hi. Tua ahih manin a thumna gen lo bang hiam cih leh, khat le khat itna tawh kalsuan in ah vaihawm khawm ding. I Topa itna mah tawh kalsuan ni. I Lai Siangtho sungah Mangmun ah a sim khawm leng nungkul ing. Mangmun a lian 2. A tamzaw Mangmu pianpian ta hi ciangin a Mangmun a lam sim ding hi guai. Kei bang neu muh cuaicuai pian ta uh cin. Kawlgam lam bel a khua lo in ah, i neu muh baih mahmah hi ve. Pulpit lamah te khong mang ciai ciai inah, mangmuhna kipan inah, ci khong om inah, chairman te bang inah, hun man cianga mai kipia leh, ngam nai kingei, ai, an ne kisawk a, ngam nai kingei, na na ci thei vai ve. Hi lam ve, aircon hun pha lo lai maw. Tun la Kawlgam lam bel lum lo mahmah i cianga chairman te zong na la lusum man, mang na man man inah, mangmuhna pai pa pai inah. A gal a tute bang en inah, hak lem lam ta leh dam dam a neu tak inah, kineu muhna piang den kei. Lai Siangtho thak lam hi, a patna lam khawng a lem peuh tua kisin buai, a mai lam, a tung lamah. Mangmuhna a lian 2, a neu 4-na pan sim ni. Ahi zongin note ka hong mawhsakna khat om a, tua in a masa lai-a kei na hong itna bangun tu-in ah kei na hong it nawn kei uh hi. Tua ahih manin na lampialna uh phawkin na mawhna uh panin ah kei unla, na gamtat ngeisa bangun gamta kik un. I simkhiat Topa kammal in Topa'n thupha piaksak ta hen. A masa itna tawh kei nong it kei uh hi. Tua ahih manin ah hih Mangmuhna sungah pawlpite tungah Topa'n vantung mi Efesa pawlpi mite a hopihna hi. Tuni pawlpi zong Topa'n ah ei i ki-it pawlpi i din cil, i vaihawm cil, i vaihawm mah bek itna tawh i kalsuan toto ding a thupi mahmah hi. Hanciam a, khat le nih panin ah nih le thum ki-it tawmto in i hanciam. Itna tawh kalsuan ding thupi hi. Itna mah thupi pen hi. I nuntakna sung itna tawh vaihawm leng vaihawm lah om lo hi. A ve ka laisimna khat a tha ka ngah mahmah khat pen, tangval khat in ah, tangval mel hoih khia mahmah khat in ah, nena siapa dan a nungak na siam khia mahmah khat pen, la pan a YouTube, tua lai YouTube om nai lo, YouTube bek om pan. YouTube ciang om nai lo, tua lai YouTube koi lai ding, kong neu lai ciang om. La ngai ngai le tua pen la siam sa lua. I mahmah lo, sun a ngai, zan a ngai. Mary Nun la bang a, Buan Lei Sawl in cih la bang phial hi lo. Than Sau Lam pa pi khat in ngai ngai, sun thapai ngai ngai, hoih sa lua. Tua la bang hoih takte buai a patna bang hi zel a, le ci dan a. I bawl pen le ngai lo, tel khin bang hi. Sun thapai ngai le a patna bang hi mawk e ci le. La hoih sa lua ngai ngai. A tawntawm na la hoih sa kidawh mi nangawn mu le ngai khawm hi tai. Tua ciang mi pen bel hi la siam, la sa siam sa lua ciang a, ni la si so si ka dan a hi. Tua lam a si so si teng pai na, khuave ma khat pai na, tua ni ni a cih pen si so si la ka tua a vom pen ngaih bang ta kei ci. A vom pen ngaih bang sa. Sa sa la siam hoih ciang maw. Ni la siam pa dan hi lo maw, ni la te la siam te mel hoih lo. Tua siam bang hoih teu tau mawk hi na. Tua dan a la, tua nu pen a sam bang sau dikdiak hi na. A hiang a, a lasakna pan a tua tangval hoih lo pai na ngai lo ta, hoih sa lo ta. Mu leng zong bangmah ka tenpih ngam. Tulai pa le zan khat lum ding sik pa le hong phamawh kei a ci dan. Kiau sese na. Ngai khat ai ciang a kimu le ama lametna bang sam lo. A lawmnu pen a mel bel hoih lo lo ia la, ngaih bang sa lo a la ngai zen i en ciang hoih sa veve le. Ngaih bang a lawmnu pen a phom pian. Na mai ta le a hai hoih ngai le maw. Lusei te pau le malsawmna dong na sa lo tuk ka ci dan maw. A lawmnu ha pen in a thupha sang lo ciang muang khin zo lo. Ai a hoih sa veve le. La sa le siam sa lo mahmah ciang a mel a ha tu te sau ta le hoih sa le. A mit zong hem pian hoih sa semsem. A sam sau lai. Sia David Pau No dan le a sam bang sau pian diat duat a ci te pawle lai ciang a hoih sa lua. Tawhtawpna a va neih a a hopih le a numei a la siam pen in ong a mansan na om hi ta. Ready ta. Oh, nung ngaih ta kei na kei. Hih bang kam khum uh nem ka za lo sawt hi ve cin na mang lian ta. Hong kiteng uh. Kiteng kit mah uh. A lawmnu tawh nuamsa kei. Ta hong nei ta uh, ta thum hong nei ta. Kum 4 kum 5 kha. Lawmpa pen lo ko, a zi pen nau nei. Inn ngak khat vei. A lawmnu inn ngak khat, pial khat a nau suak a na lum pen. A lawmpa vai kuan an na kihual lo gilkial tawh a tun ciang a. Pial khat a zi na na lum. Nau na nei musak na tang ngam lo ciang a. Amah e le zi na hi maw. A zi na nidang a samsau biat luat teng na kil mang ta. A Pasian thupha sang teng la na om mel nawn lo e. A muk kol na kik ka kom ke ta maw ka ciang a. Ngaihbanna pek om nawn lo. Paunak ciang tung lian ta ngaihbanna mawk nai ta ci ta. E te ciang a, a khel khawng bang a sa dim nawn lo lua kisa tui bang hai ka ta le kilo. Na um nam giap guam maw. Na lung giap guam. Ngal ta khawng hi giap sau pian cia zo zen maw. A mu ciang a lung ke lo mah. Sai zezen, zezen. Gem gam zezen. Kici kei, gel la kiau. A tawpna ngaihsun sun zezen. Ma ke te. Tho dio ci lo. Tho dio, ciau, ci pah maw. A bang thu bang la lo lo ko cia di ci maw, te lo ci a bang u. Kum bang, kum 10 bang kikhai. U, ci tau ke da le, ko siam le. Ciau. A bang cia mawk ding ci a lawm nu nau, i nau kap ke ka nan no na wan lo bang ci kei cia i nau ne. Kei no no a dam nai lo bang. Hi lo, ciau. A tua la kigen thei lo lo, lawm pa pen a sum te ciat, ama pen decision na man lak lo ta ciat maw. A cia dia sawl hi ta. Ngaihsun cia, bang ung kei bang cia, cia di ka nau. Ku hehpih ve hi na. A cia sak lo na. A bang a ken hi ngai pek mah, ka mah le mah kidopna. Ken a bang hi, a bang pek mah ngai giap guap mawk hi. Lem lam zin. Kei koi zin. Hel thul zin cia. A cia na koi koi tam tung lo ke maw. A cia so bang nga maw. A tawpna la siam sa ka kai maw. Na buak lek lian. Ei lo, na ngak kei hia. La dong kan sa diu. A lawm no zong ngak sa la. Ong sak lian maw le. A la pen, a gun hang a la, pai lo kei lai ciang. Cia nawn kiu. Le le. Bang bang si nawn kiu ci lian na. Mai sak i ceng. Ama ngai na taktak la siam na ko ten kei cia maw. Cia nawn ken ci. Om sak lian hi. Tuni a ka gen lo bai om ci. Ama inn a taktak pen a la siam mana a lungtang pia. A la pana ama a suai. Tua pa a suai maw. Tua mana a ngai mana. A inn a masa taktak pen la siam sa lua hi. Tuni a lo khat ciang mah i tup i ngimna khat om a. I dikna i kitelna, i kingaihna, i ki-itna khat om a. Topa zong i telna khat om a. I ngaih mah i itna masa nusia lo ina. Pawlpi lam i innkuan lam le a cil nuan kitawh om ngei lo hi. Tua ahih manin itna tawh kalsuan ding thupi sa hi. India lama evangelist Ginma ka cih khat om hi. Amah zong pasal gol lo. Neu lo le papi cih nam khat hi. A zi pen hoih lo mahmah. Ngo be pa gol. Tua pen ama gen sawn mai. Khat vei ka zi uh cina ci ve. Ka zi uh cina mawk ka lai muk ka tunga hong tau lalap. Tu tang ka khoih sa le sa lua ci. A zingsang nai 4 nai 5 pawh lai ciangah i mun la cim kei no ya, a nak, a bang ci a thu ma tau te nong thawng. Bang ma le ci. Kei zong tho in la, na tang ma ne la cin sawl leng la. Ngah lo maw ni le ci na. Ngah lo, a lungsim niam kiat taka. Lawm, koi pei tal. Lawm, na ci sa lo mah. Ci nak na, na ci nak nak tuam bua. Hi mahmah lo hi, sa ba ba hi lo ya. Kei ba tho ning ina. Zatang zatui ba la ning. Tui zong suah ning ina. Hoih tak ne maw lawm. Na ci sa lo a. Ci kawng kawng a zut kawm kawm ina. Zatang ba la ning maw. Tui hong suah ning maw? Ci a lut sa. Hopih. Maw lawm, ne maw? Ne, ne takpi maw? Ne ve lawm. Ci sa luai lo maw, zatang na ne ke piang ken te. Kei va tho ning maw? A ci kawm kawm a lawm lo tho le na. Ne ke nam na ka thei ci va lai na. A zatang teng ne na lum hi hi. Tua pen tha ka ngah mah uh hiam cin. Tua a pasal pen in a gen pen, kei pen neu ding dingin vanleng bang ka tuan uh ciang a tua a vanleng sungah suitcase koih to ding bang pen mi mu lo kal a tua tungah ka sawk kei le ban khol lo hi na ci pen. Amah i hihna kigen te maw. Ka zi te kam ngawh pen na sawl mawk leng lah, heh leng bit pen le khai pen di mawk hi na. Ai a nu ni tawh ka bel hi na ci mana. Lawm, kei va thum ning maw. Na ci sa lua, na ci sa lua. Na tui va la ning. Tui zong suah ning daw ning maw, ne maw ci khun khun. Amah thiam dong ka, a lu dong ka lu. Ai a bel a. Ai a lawm nu tho le ni za tui va la ne na lum kik. Thu lungdam, ci lum lian ci maw kai. Cinomna, innkuan sung nuntakna, pawlpi sung thusiam kipaina, kamkhum aw zaw le, aw zaw, aw neu mah. Kamkhum aw neu tawh kihong hi. Topa kipai mawk leng a sem zo pen pen a sep kul hi ta hi. A pasal zong thawh kul lo, zing pai khia lian. A cina pen mah dingkhia, thokhia, a cisapi mah zatang zong ne, amah le amah hi. Thupi hi. Tuni zong kamkhum aw zaw kinuntakna i zat theih tawpin ah zathuai sai. Pawlkhat pen khat veivei vai tung bel bal deuh pui om. Ci peuh hi mawk, khualam a papi pawlkhat bang kamsiam ngiat lo. Ka temtak kuan bal tum peuh ci thei mawk e. Papi pawlkhat hang te. A naupangte pawl Juta ve lai ciang a, pa ken ka wan hia. Pa ken wan lo mate. Hi na lak ci. Papi pawlkhat lo gam peuh mah kuan bal. Kuan le tum dong ci mawk. A kin thei ding sam lo a maw. Cui hin dawn pak ci lai maw. Kong maw hi le ki bal thei ci lai maw. I kammalte zong tuni-in ah tapidaw i nuntakna sungah zathuai zathuai lo. Cidamna a kai dingin, thupha santak dingin, innkuan nuntakna puahphaina. Tuni-in kikum khawm diamdiam, kipanpih diamdiam in ah, holiam diamdiam in na sem khawm le. Tuni-in thu um mite a ding kisep ding, tua thupi sa ing cih tuni-in ah i genna tawh Topa'n mimal kim tua thakin ah thupha hong pia ta hen. A pia ta, lungdam.